Хаҥалас улууһугар иккис Малдьаҕар нэһилиэгин Бөртө сылгы оһуотун үлэһиттэрэ үрүҥ илгэни үрүлүтэ сүүрдэллэр. Үлэни-хамнаһы миэстэтигэр тиийэн улуустааҕы устар бөлөхпүт билистэ. Куоһаҕас сайылыкка сарсыардааҥы ыам бүтэн, ынахтар мэччирэҥҥэ бараары кэбинэ тураллар. Алаастара курааннаан халтаҥнаабыт да буоллар, үүккэ балааннарын толорон иһэллэр. Куоһаҕас ферматыгар биэс дайаакка бар. Учуотчуста, осеменатор уонна икки бостуук. Кыһыны быһа отон үчүгэйдик, кысыбы үчүгэйдик ааспыта. Ынахтабыт эрдэ төрөөннөр, алтанньыттан төрөөннөр, хэтинниттэн төрөөннөр былааммытын толорон, 110 бырыһын толорон иһэбит. Аара баар уу көхсө сайылык үлэһиттэрэ ыалларыттан эмиэ хаалсыбаттар. Манна түөрт ыанньыксыт 20 үстүү ынаҕы ыыллар эбит. Сарсыардааҥы ыам кэнниттэн титииги сууйан-сотон кэбиһэллэр. Бу уу көхсө сайылыга манна түөрт доярка баар. Старшайбыт Борисова Раиса Иннокентьевна, онно үс эдэр дояркалар. Мэччирэҥ кураан буолан дьэ мөлтөх оҕус диэххэ дуу, былаан иһин туолан иһэр. Бөртө сылгы обуотун салалтата үлэһиттэрин үчүгэйдик хааччыйарын, хамнастарын кэмиттэн кэмигэр ыла олороллорун туһунан үөрэ-көтө кэпсииллэр. Самаан сайын үтүөтэ кэрэтэ түмүктэнэн, алаас кытыытыгар лагларыһы үүммэ хатыҥнар сэбирдэхтэрэ номнуо саһаран көмүс дуйдаммыт. Уйбаан Егоров, Александр Ярков, Саха телевидениетэ Хаҥалас улууһа.